Mamy ślub w tej chwili. We're celebrating a wedding right now. Składanie sobie przyrzeczeń, które są przymierzem. So it's making of vows that actually become a covenant. Przymierzem nie tylko między Dorotką i Pawłem. It's a covenant not only between Dorothy and Paweł, ale również pomiędzy wami i Bogiem Wszechmogącym. But it's also between you and the Almighty God. A więc to, co sobie będziecie ślubować za chwilę. So the vows you're gonna be making in just a moment. To wasze zobowiązanie przymierza przed Bogiem. It's the promise of making a covenant before God. Jeżeli jest to twoje świadome, silne postanowienie, potwierdź to przed Wszechmogącym Bogiem i obecnymi tu świadkami, wypowiadając twoje uroczyste tak ślubuję. Tak ślubuję. Tak, Panie, dziękuję Ci za Twoją łaskę, Twoją miłość, jaką nam okazałeś, Panie, za to, że otworzyłeś nam oczy i serca, Panie, na Twoją prawdę. Tak. Dziękuję Ci, Panie, za to, że możemy tu teraz być z Dorotką, Panie, i możemy, Panie, być małżeństwem, Panie, być Kościołem, Panie, dla Twojej chwały, Panie. Proszę Cię, Boże, o Twoje błogosławieństwo, Panie, na kolejne, na całe nasze życie, Boże, aby nasz związek, Panie, był przede wszystkim, Panie, nastawiony na Ciebie, Panie, abyś Ty był najważniejszy w naszym życiu, Boże, i wszystko, co, Panie, czynimy w naszym życiu, aby się przede wszystkim zaczynało od Ciebie. Chwała Ci, Panie. Dziękuję Ci za moją śliczną żonę i, Panie, błogosławię, Boże, ją, Panie. I proszę Cię, Boże, o Twoje błogosławieństwo, Panie, na dzisiejszy wieczór. Dzięki Ci, Panie, za wszystko. W imię Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen. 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 Niech Wam błogosławi Pan i niechaj Was strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad Wami i niech Wam miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku Wam i niechaj da Wam pokój swój. Drodzy zgromadzeni, po raz pierwszy oficjalnie mam zaszczyt przedstawić Wam małżeństwo Dorotę i Pawła Choma. Przywitajmy ich serdecznie.